Dako sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata sarong tinampo sa Central Business District 2 pinangaranan bilang Boning Siya Senior Street. Presyo kang sira, posibleng maglangkaw, ngunya na Semana Santa. High value individual arestado sa illegal na droga sa Magaraw, Camarines Sur. Oplan ligtas biyahe, ilalatag kang PNP Bicol, ngunya na Semana Santa. Diyos mahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong magiging tagapaghatod bareta. Bilang pagtaon in onra sa naging ambag sa istorya kan syudad ning Naga, orog na sa ngaran nin ekonomiya, ipinangaran sa sarong negosyante ang tinampo sa Central Business District 2. Kan subagong aga, ginibo ang unveiling ceremony. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Puun ngunya na aldaw aapodo ng Boning Siya Senior Street ang parting inikang Central Business District 2 ang tinampuhali sa Bicol Central Station bago maglaog sa Rojas Avenue pasiring sa Diversion Road. Napapusog inikang ordinansang ipinasar kang sanggunang panglunsod kang Naga sa pagi ni City Councilor Jose Perez, Chairman kang Committee on Culture and the Arts. Ang pagpangaran sa sarungkali kang Naga ang pagbalos sa naging kontribusyon kaini sa istorya sa syudad, siring ni Bonifacio Siya Senior sa negosyante sa Naga. Saro po sa mga requisites sa pagpangaran po kang sa tuyang mga streets and other landmarks, iyo po si mga outstanding personalities o pwede man bako lang outstanding kundi ordinaryong residente o personality na may dakula pong kontribusyon sa manungod po sa pag-develop asin sa pagprogreso kang syudad, asin may itinukdo pong adal manungod sa pagiging maray na syudadano. Sa mensahe ni Naga City Mayor Nelson Ligacion, dakula subot siling impluensya ni Bonifacio Siya Senior sa pagninegosyo sa Naga. Many decades ago, kaya urupakan ta po si Sir Boning Siya Senior, asin ang bilog na pamilyang siya. Diyos mabalos po sa Indo, Diyos mabalo sa pamilyang siya. Sobra man ang kaugmahan kang pamilya Siya sa pinagtaong importansya sa saidang ama na dae maninda pinag-aasahan na mangyayari. Tinaako niya mo ng buong puso ang dakulaon na marhay na odra na pwedeng itaong sa sarong ordinaryong tao na mapapasiguro na permanenteng magigirumduman sa istorya ng Naga City. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, bilang sadit na negosyante si Bonifacio Siya Senior na nagpursige na may maabot sa buhay. Subuot ining inspirasyon sa gabos na dayulang ang pagiging tios para maabot ang mga pangarap sa buhay. Kabali sa nag-atinder kan nasabing aktibidad kan sumagong aga ayo si Attorney Jane Siya Isla, makuapo ni Bonifacio Siya Senior. Ano siya, inspirasyon sa tuya gabos na pag nagtrabaho ka, may maaabot ka sa buhay. They had lang yung lack of education para sa pagiging hababa sa buhay. Ang importante, tatao ka magtrabaho. Padago sa mga bareta, presyo kan sira ngunya na Semana Santa pinaglalaoman na malangkaw mantang parabakal nin karne mabawas. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Ngunya na nagrarani ang pag-obserbar kang Semana Santa na sa pagtubod ka mga Katoliko, bawal ang pagkakaning karne. Kaya si Maiden San Juan na may stall sa feast section kang Naga City People's Mall, naglalaom na lugod dakol sidang supply nin sira na may stock para mapabakal sa maabot na Biyernes Santo. Alagad ngunyan, dakol pa subot ang supply asin barato pa ang presyo. Ano po, kung medyo mura-mura na-stock na kami. Pag araw ganyan, may mong pwede mag-stock ka, kadakol, mura pa. Next week, halimbawa mga Monday, Lunes Santo, ay kamal na, pwede na kami mag-stock para sa Friday.
Ampik kaya na Friday. Iyo po. Ay, Webes, saka Biyernes. Yan talagang yaw ng parabakan. Iba man ang sitwasyon ngunyan sa midsection kang Naga City People's Mall. Kulang subot ang nabubunong urig. Hulitan na dadaog kan mga dayong parabakal linbuhay na urig. May nagkaperang stall sa midsection ang bakante hulita mayong nabuno. Mayo po nga ning urig, ning kinukulang-kulang kitang supply, mahal na, tapos kada ko kitang kalaban hali sa luwas na mga parabakal urig, dayo haling Manila, haling ibang lugar, hindi nagbabakal sa Tuya, sa Kamsur. Kasi mga biyahero ta, nagsasabay naman lang, daw ang mahal, pero minsan mahal, may pang nakukuha, kaya araw kayo nagtaas ang presyo ng urig. Sa tao kang pag-agrangay kang sa tuyang mga kababayan na halangkaw, ang presyo kang produktong ipinapabakal asin binabakal. Dagos man giraray ang normal na dalagan kang buhay na may kasabay na paglaom na mababago pa ang kamugtakan kan presenteng sitwasyon. Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, apektado man subuot kan mga nagdadayo sa Bicol para magbakal nin urig ang supply kan karne sa Naga City People's Mall. Istorya ni Ami Valencia kan midsection, inisubuot ang rason kung taano takulang ang may display nin karne sa indang mga stall, huli takulang ang bunuon na urig. Ang istel kang biyahero, naglalaban-laban na sinda, tapos si mga tinda kung gusto mo magbuno, makuha ka mahal. O ang iba, dahil nagbubuno, maluya, tapos mahal pang urig. Mabang parabakal siro. Ang live na depende sa timbang ang urig. Pag good size, 195. Pag bangong good size, pababa, 180. Ano kaya? Sa kasumpay na Bareta, nagpapadagos ang house-to-house anti-rabies vaccination sa mga atama na ido sa barangay sa syudad ning Naga. Urog na ngunya na Anti-Rabies Awareness Month. Sa ngunyan, yaon ang mga vaccinator kang Naga City Veterinary Office sa barangay kan Cararaya, Naga City para magdurar hasta sa maabot na Martes, petsa 19 kan presenteng bulan. Ang pagbabakuna laban sa rabies ang regular man subuot na pinagigibo kan City Veterinary Office bako lang bulan kan Marso. Sa pagbabalik kang Newsbreak, high-value individual arestado sa anti-illegal drug buy-bust operation sa Magaraw, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuwalta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength, resiliency, results. Masaya po kasi nakapasok kami sa MOA sa 4 na team. Masaya po kasi yung mga sakripisyo po na mga sa training po na araw-araw dilubyo na binibigay ni coach. Nakaka-proud po sa amin as a team kasi nakapasok kami sa national. Disiplina po as a team sa amin, na tutulog po kami ng maaga, sumusunod po kami kay coach, puso ng isang tigre, pagiging matapang po sa loob ng court, and disiplina po sa bawat isa sa amin as a team. Training lang po parate and mag-extra work po kung may time. Umaga hapon po mag-training po kahit pagkagising po sa umaga, mga 5, training po pati sa lunch, sa training ni coach. Tapos paggabi extra work po. Ang mga kinaharap namin na challenges doon ay yung bracket namin is sobrang lalakas ng nila, and malalaking school din po yun kasi perpetual and LPO po yung mabigat namin na kalaban, lalo na nung elimination po. Mas malalaki po sa amin and mabibilis, pero sabi ni coach, kaya din namin makipagsabayan po. Sobrang proud po kasi sina Pres Mario po, sinusuportahan kami, ang LCF community. Maraming salamat po kasi sinusuportahan nila kami kahit malayo kami. Nakaka-proud po kasi kahit sa live po nanonood sila. Boost po sumusuporta sa amin. Maraming salamat po sa lahat ng suporta na binibigay nyo para sa amin. Nagpapasalamat po ako sa LCF community kasi sinusuportahan nila kami, and sana po patuloy nyo po kaming suportahan sa paparating namin na laro para sa MOA Arena po. Ngayon po na nakapasok po kami sa National Finals, masaya po kasi yung pinagdaanan po namin sa Lucena, yung nakabracket po namin ay mabibigat na teams, at masaya po kasi nakamit po namin yung pangarap namin na makapag-compete pa sa mas matataas na level ng basketball. Yung value po na bit namin sa regional championship ay yung pagiging gutom lagi sa panalo, kahit yung kalaban namin malakas o mahina, bibigay namin lahat para makuha yung panalo. Ang gagawin kong paghahanda ngayong National NBTC ay yung mas ma-prepare pa yung aking mindset at katawan, at sa amin din sa team yung makapag-adjust sa mga lapses namin sa regional, may tama namin sa darating na National NBTC. Ang aking personal goal ay yung mailaan ko yung natitirang oras para makapag-ensayo lalo at
makapaganda para sa mga darating pang laro. Yung mga challenges na kinarap namin ay para sa akin, araw-araw may matinding challenge kasi yung mga nakalaban namin ay mabibigat na teams at mas may experience pa sa amin. Sobrang nagpasalamat po kami sa support ng school kasi mas nabibigyan po kami ng lakas ng loob at kahit po nasa malayo kami, naramdaman po namin na marami pa rin sumusuporta sa amin. Yung message ko sa Tigers community ay maraming salamat kasi kahit wala kayo doon, ramdam pa rin namin yung lakas ng suporta nyo at sana patuloy nyo parami suportahan sa mga darating namin na laro. Maraming salamat. Ang aking message para sa Tigers community ay maraming salamat kasi kahit nasa malayo kaming lugar, patuloy nyo kami sinusuportahan. Sana sa mga darating namin na laro, palagi nyo pa rin kami suportahan sa March 19 sa National Final. Sana suportahan nyo pa rin kami. Maraming salamat. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, nagpuo na ang pakikipag-olay kang National Irrigation Administration sa mga Irrigators Association sa Camarines Sur asin Sorsogon para sa pag-implementar kan contract farming sa rehiyon. Si Regional Manager Guadincio de Vera Canea Bicol ang nakipaghampangan sa mga Irrigators Association para simbagon ang saindang mga kahapotan. Gigibuon ang ceremonial signing asin awarding sa mga farmer beneficiaries ngunya na maabot na mga bulan. Sa satuyang police report, 5 sachet ning pinagtutubudan shabu ang na-recover kang Municipal Drug Enforcement Unit kang Magaraw Municipal Police Station sa suspek na pinagbistong si alias Ambo, sarong government employee asin residente kang Barangay Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur. Naggamit ning budol money ang mga otoridad sa pakikipagtransaksyon sa suspek nangunya nakakulong na sa Magaraw Municipal Police Station. Sa iba pang bareta, nakiolay si Federation of E-Trike Tricycle Drivers Operators Association President Mr. Hill Belen sa mga operators nin Trimobile sa syudad na hilingon ang mga papeles kan mga kinuko ang driver. Ini para makalikay subuot na makakuan nin driver na imbuelto sa paggamit nin illegal na droga. Ini matapos na may madakop ngunya na simana nin tricycle driver na may sideline subuot nin pagiging tulak. Siniguro man ni Belen na makikipagtabangan sinda sa mga otoridad sa kampanya laban sa illegal na droga. Kaya inahagad ko lang dyan itong sa mga operator na kung pwede itong pagkukuha ninda ng driver na dapat i-orient man ninda tapos reparohon si mga requirements as bilang driver. Tangani dahil man mapasubo si sa inda mga tricycle kasi madadamay duman sa pag-impound kasi mga tricycle hirak man mayo na naman ning income ang pamilya ninda. Padagos pa sa mga bareta, preparado na ang kapulisan kan Bicol para sa paaboto na Semana Santa. Kasabay kang sa inang paglatag kan Oplan Ligtas biyahe. Kabali sa babantayan kan PNP ang mga terminal, airport asin pier sa bilog na rehiyon. Sasabayan naman subuot kan PNP ang pagpapakusog sa anti-criminality operations para maibitaran ang mga insidente nin Harabunan.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Asin padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pagantabay. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Nakakapa-overwhelm po sa sobrang saya kasi last year pa po kami nangarap and we feel short but we learned. So in guidance of Lord, nabigay po namin ang best namin para makapasok po. Bit-bit po namin sa aming team ay disiplina sa sarili at disiplina sa team na magtulong-tulong para sa isang layunin na yun po ay makapasok sa national. Araw-araw ensayo po and disiplina sa sarili na huwag magpapabaya at mas mag-improve pa. Ang personal goal ko po ay mas mag-improve pa para sa ganoon ay magampanan ko ang aking role sa team. Ang mga challenges ay gaya po nung one day po, 2 game po. So napapatig, nagka-cramps. So ang inisip lang po namin ay 1 game at a time lang po. Napakalaking tulong po sa amin dahil suporta ng school at lalong-lalo na po sa aming napaka-hands-on na si President Engineer Mario C. Villanueva and sa One Media TV 48 po dahil nabigyan po kami ng chance para may showcase yung talent namin at makapaglaro sa nationals. Maraming salamat po sa walang sawang suporta and inaanyahan ko po kayong manood ng live sa Mawa Arena po. Maraming salamat po. God bless you all. We love you, Tigers.